Arua no gutongeretie maromba jakwa, na aria tutirimene ithaa ria mbere, na inya thaa ici tugucinda, no gutongeretie na maromba, na migambo ee ni mpere na inya mono, na inkwigua ndi na inya ni responsibility kana a duty, inya ni ekuuga pole kethirwa kwina aria twatirie antu betu. Ngitonya au angi, utimpomba utikumenya kuuga. Ukwambiriria? Ari. Au. Menya, inya ningwa nti ku imagine how it happened. Barua ni hustler versus system. Kana Goliath kiri Bibilia na David. Na David. But it's a good lesson. I lesson igutuma nkethirwa nkinyiagia mono na nkaigua for a reason mbatiri ku humble to God and to the people. Na the reason kuuga i lazima tuji humble, ntiumba kuuga ni uria mbuga mpumei mono kana ikithoma kana anything. This was just a God doings. Iria tugaga, if God is with you and he says yes, nobody can say no. Kagita gaka God's favor ni irari kiri uni, na atumira antu bawe, especially heshimiwa, kuumba kumpa opportunity ikenda mpumba kuba serve kairi. Nontu tukauga ni uria turomei kana anything else, thaina twithirwa twiciairagia. It's God tu auga murega, it's another time. Inya we ngomba guci manifest. Na ndiuga uu Edward nontu ugategera, uni inya igita riria ndari banthurite inya ntipingi. Na itwaitanirie abo kagita kau ka mieri imikai, closely na heshimiwa, nontu inya bagategera ibara appreciate. Na ikio tukuuga narua ikithomo, the little things tumbaa kugita, utimenyaga nukwona. Kagitene kau indariungite almost 41 wards or more an average eu. Individually ward ici yonthe ngeta biatho mwanya mwanya. Ntaizi maybe one time bakarikana geko. Indejaga ngakamata kwi ngari iria Deputy Speaker etherwe designated. Ko bakuuga ibakurikana, indabagaere lift, indabakamata, indaeja nae. Yani wona kurikana kwi gantu already, wow, uni inya ntarikana i, murega twamuringira nontu i, kwi bo baraturombaira, even the members of staff, bakauga, "Murega natukethagia. Murega atitukuruka heshimiwa atibagitite atia?" Nkoria, yani gukethania ki, to them is a big. Kwi ungi ukuuga, mheshimiwa inya kwethirwa narethairwa ena hard stand mbuga kiri mantu jegie thirikari, lakini riria akaririte giti kiria, ethairwa e mbio, e neutral, na akethirwa akieja antu bonthe gitio. Mantu jaria contribution iria MCA nararikana, na inya umwe agiciaga akambira atiri, no matter what mbeca twanenkerwa, no matter any intimidation ikagitwa, murega ngakwa i kura. One, inya ugutuma value ekwa yaitia, nontu kwi atongeria batandingira thimu, lakini narua bakundingira. Na inya kuthukia mantu, ntaringirwa ni umwe, ndaringirwa ni anene bonthe, bendomba mbio kura. And to him, nakwona really murega, inya ethira itudiffaga on ideology, at least natugitite twagia heshima. Nani ankubera today, I want to thank them. Ntiumba kwithirwa ni anything, ti mbeca, ti anything, ti migambo, but thank you. Dignity iria na heshima riria at least bwonania Murungu kweri atitiganairia antu bawe. Today, inya muntu uria wita kanisa kana anywhere akamenya truly God when he's on your side, no system, no intimidation, can be against you. Nothing. No, na, Mheshimiwa, na nkwenda kwa hope inya bau bangi. Yeah. Anytime irethirwa ni utongeriene, romba aki Murungu ethirwe on your side. Amen. Simple as that. Now, Mheshimiwa, kwi miario ithire ikiritwo ni minority leader, Ayubu Bundi. Aua, heshimiwa bamwe bakunenkairwa mbeca kenda batakuringire kura. Nuwitikia kuri antu, kuri aheshimiwa banenkerwe mbeca batakuringire kura na maybe bakuringira? Uu ukuuga no? The minority leader. Ni mheshimiwa kana ti mheshimiwa? Mheshimiwa. Nandi, ikethirwa nakugitite buria nakuuga, there must be a truth there. But uni ntikwenda to dwell on that because the most iria tubatiri gutegera, in fact, inya kwethia nanenkerwe na any intimidation, lakini naringire musimamo na aria batiri kugita atia, nontu mbeca ikethirwa ikeja, Then inya ananchi, of course, ibanenkairwa, but iba pronounce ina bakwenda kugita atia. True. Kwa inya kethirwa icio unenkanairwa whichever, which they know themselves, nontu ntikumenya. Lakini ibaringire na sauti eyo yomba kwigikanwa na aria bakwendaga. Mheshimiwa, gukira rukiri witite mbunge, nukumenya wachindeti ki? Kiu ikiuria gikiumo, Edward. But nwije Hebrews chapter 11 yugaga faith is, yani, igwitikia, is witnessing something that you have not seen. Thaa iria muntu aruguraa nduka kana hoteli, atimenya ethira narugaga na atimenyaga ethira i antu bakeja customer bari. Igwitikio bwiku mwanabiashara uria hoteli ethairwe nayo? The same inya uni, reassurance iria ndirari ayo na members. Na aja ome, kwi bo inya ngutega kiri Facebook, kiri baria basupporta system, kwi we inya ukuandikite migambo I can't imagine. No ugategera aka persuaded, na inya igoro. Bamwe ibarasherekeaga na ini iratrenda bakiugaga, "Uria tucinda nawe na aragitire atia, na aracindire." Na bamwe baandika inya congratulations message. Nandi iu ni iratuonagia buru, babu ibucindi. But nkarikana rukiri ngiukira na heshimiwa baria bambira aromba, inya kethirwa utaromba kairi today, na twaromba mwekuru, inya kethirwa tutiromba riu ringi, twauga atwitikie. So I had some confidence, ikethirwa heshimiwa bai bakwona na ibo aringi kura, tugacinda. Inya ethira igukari na other persuasions. Number two, nkithikira inya ki redio na mitandao ya jamii, nkoona uria ikwandikwa. I got a lot of encouragement. Nkauga inya twacindwa, ananchi ibakwonania confidence kiri uni. Na heshimiwa baba, still, inya bamwe nkuraia kweri, we are very religious. Inya turikana rimwe Murungu thaire kwina iba barambiraga romba. Romba gwe buru, nani ngeta nkagita atia? Inya na haru speaker nkitha aja, no mbiraga, mbere ya kuruka studio. Romba. Itoturie maru ugite atia? Nandi ikio ngukwinga aria tukari, ngita uu nontu inkwigua, I need to appreciate God nontu i wini ya Murungu na wini ya antu heshimiwa ba assembly. Now, Mheshimiwa, iti giki giaku ni wakiri umwe ikire yamba kotini, iti kiria kireta, right? Na rais aria wikira kirore, iti giki kiracokerwe. Withwa ni bi itumi we urarera ucokerwe iti ki kwatuika nika kura ikaringwa ringi? You see, challenge iu, ikio ngukwira external forces, na inya ugategera inya igamba riu uria riaikaikirue, but I appreciate, nkuga ibwega, sometimes mantu ijejaga with a reason. Inya uria waikirie petition, itukumenya au the interest iria ciario. But they won, and that was constitutional mandate, which I don't, inya ningo indaugite, kerwa i Murungu, ti kwitwa title inyingi itumaa userve. Uni ikio nsavite with that consistency. Na baria heshimiwa bakumenya the challenge iria twitaira, financial challenge especially, thaa iria waikomiti kuringana na salary iria ugita atia. But all together, challenge iu cionthe ngeretie kwa consistent na independent. Na twauga, ietire uria rietire, well, unta ndaugire isasawa, anserve ndi MCAs from that time. Nyamu nayo igucoka, nontu imbitite uni kwona inya speaker, senate, na nkoona inya Kilonzo, na baria twari abo through the CAF, ikenda twariria bomba gutetera deputy speakers bangi baria bari under threat. Nontu specifically yari Makueni, Machakos, na batwi Murang'a, Nyeri nietire rule otherwise, yauga giti constitutional. Lakini Meru tugweta Court of Appeal, igamba ria Tharaka Nithi na Tharaka was impeachment. Tharaka itari na revocation ari, itari, yari impeachment. Lakini ekwa tanda impeachitwe, igiti tu High Court ya Meru yaugire giti mbio constitutional. Na ndatumira we mechanism nkithingataga na court mbuga kwona uria tumba gu persuade twabone iri i constitutional. Lakini Kenya mzima na angi iti biendeleaga. These other 40, more than 40 county assemblies. Tweza nandi kagitene gaka, we had even signatures, I think 49 or 48, iria twapresentere inya i, twapresentere speaker. Twimuragia speaker, ikethirwa giti gigucoka na gigucokwa i sheria. Kuringana na heshimiwa baba basainite aja na IDs ciao, tafadhali giti giki gicokerwe mheshimiwa Murega, nontu taengi nae. But with the due consultation, speaker ona i wise. Antu ugicokerua tu direct murega, through a motion, igite kiringirwe i kuringana na standing orders na mbuga sheria iria agitire atia. Well, twauga igite kiringwe i kura. Ndauga we yuni na muru, na babo bangi they had full confidence, nontu ibaugaga giti giki gucindwa kwa Elijah, my young brother, igucindwa kwa governor. Na migambo iu, it was not rightly. Na in fact, inya narua, there was a lot of propagandas, na ikio nkuromba inya utongeria mbuga nkeja kwariria au. Na iria tukwariria mantu jamwe, uka reduce yourself to that level. Mea DG is not a level yetu. The same with the governor. Na DG akumira mantu kwi mantu na au utirine iu yukare augire, and I feel to me, itubatiri ukara nthi, kana inya gikagitirwa more investigation. Accusation iria bakuga propaganda ati twandikite control of budget, tuki accuse ati tutibatiri kunenkerwa mbecha county assembly, I think iria inya tu tukwona thaa ici kagitene ka MCAs bokurukira kagita gakomo nontu allowance ciao na michara yao ni ichereri. Nandi bagwikairwa pain iu, bakira uria utumite nuu imurega, ati nandikirite barua i, nandi ugategera such propaganda, how uni mpumba kwandikira atia control of budget on which capacity? So maybe, na no kugaga nandi uju bwamuringira nontu no utumite butikone, which to me. So no seek legal ground onto maybe defamation? In fact, ikio nkumwira atiri, we may not pursue that, lakini noe ngona abatiri guchunkuna nkoro ewe, akona what he was accusing me of. Lakini nkauga nayo i siasa, maybe strategy iria inyao barari ayo, so bararingaira each and every member, bamugeragia kumugita atia, kumuintimidate, bangi baigeragia kuewa threat. Mbere, yes, that was politics na nkamijukia as per that mbio, i politics igupersuade maybe candidate yao agita atia na kwonania murega no muoya atiumba gusupport mbio thirikari. Lakini nkabarikania, even to me, na inya ni nkaromba ikethirwa kwina mbuga personally twakosera governor, inya no mbuge mbio, sorry. Niki nkuuga uu? Nontu batwi through Mheshimiwa Karembe, itwetere twina KPP members kuuria gavana kagitene gaka ugwe remain calm. Ugatonyera any interference kiri mbio, kiri assembly, ni thurane independently. That was our prayer. Tuge inya no uremwo support ja uria tukuromba. Lakini ugwe ri, aana baa bonthe ibai ibaku. Ugatonyera mbio, na Karembe eja muchore, aramuromba na Nturibu, na ba George, na ba Isaya, bara bonthe twetere ariku? And we thought maybe after our prayer, nontu inya thaa iria prodigal son achokere kiri kuromba, no thinjirwe i, niu ndaberaga, tiga nae, batu tukuromba utu support nontu inya aana baa bangi ibai ibaku. Lakini gita atia ugatonyera? Na twatuma inya achungaji na bangi, but nandi itu munene okwa ri, why would you not humble yourself mwanka ukae humiliated? Nontu nandi mantu jaria serious ri, iromba riri inya Murungu nonere buru itwachinyiitie, na tukagwitira ngugi mwingi tugaitaniria turi amwe, lakini it is a lesson to you, mheshimiwa, umenye, aheshimiwa, a time comes, ikio wira wa, when an idea has come, utiumba kumistop. When aheshimiwa thaa ici bomba gucokia glory yao that they can stand firm against intimidation na against even money influence, na inya bomba gustamp authority babera, "We are in charge." Ikio nkuromba Ameru bamenye heshimiwa, thaa ici glory yao igucoka kuonania. Thaa iria tafadhali bakumenya i mantu ja gutetera uma bwao, utikio kiumba kubagita. Now, Mheshimiwa Nkuibo, ukiuga, no, ethira kwi makosa uthithithitie, no kuromba gavana urekeri. Yeah. Nwithirite ukithetera mwingi na itukwonete kiri media na kuntu mwanya mwanya ukithetera mwingi. Does it mean now nontu ukuma kiri the itine kia deputy speaker, kinya wa ukuma ki system, uria twakwona ukithetera mwananchi, untu buu bwithire bukiurira nthi? Mbere maha, tethera uge magi system. Na gitumi ndauga inkuromba urekeri no mbithirwe at a personal level, mbuga kwina oi tukosanirite. Lakini ikethirwa in my duty e kudefend katiba, ja uria ndacoea today na ndatake an oath, Jau ntikuromba i. Ikethirwa ikudefendira mwingi, irethirwa ni ithaka biria tutwira kurwira bia mwingi, irethirwa i casuals bara babutire na twaigua it was unfair. Irethirwa i petition ja iria ntwire gwikia cia nurses, nontu intwire na petition. Irethirwa i motion iria mpumba kureta cia gutetera mwingi. To me, that one ti mantu, that line of my duty, ya kugita oversight, kurua na unkumania, gukurukia budget uria ibatiri, na kugita representation. To me, na kugita sheria, jau ntiumba kugita i, nontu i duty iria katiba impete na inya. Lakini ikethirwa ki mantu jaria kwinao ndaatia, jethe na mwana, bi nkuromba i urekeri. Na ikethirwa utiumba kumpa platform inya nitumba kwaraniria uu, then utithirwa i baba umwega. Right. Now, Mheshimiwa Ruari, itwonere MCAs kuma kiri different political parties, ibeire amwe na bakuringira kura, batikwenda kumenya imbi bio ikethira ikiendelea baadaye. Imbi bio utuma wona kana ni itumi kiriku kwona eheshimiwa bangi ni bakuringire kura urumwe? Ni untu ukwona, ni untu eheshimiwa bena imani na uwe kiwango kia nau? Mbere ma, ndakwira iu i favor kiri Murungu. Ntiumba kuuga ati andi so special nkuruki inya the candidate uria tugita atia. Even my competitor, in fact, is a young man, younger than me. Number two is a bright, na athomete, na he has all the qualities inya cio aringigita atia. Na tu enka, inya baria bongwa barari na interest, ikurari na Secondina, ikurari na Joy, ikurari na Robert, Kiongozi na bangi. They have the capacity. Na ni antu babega mono. But to me, i Murungu ugite, this is your opportunity ya kwenderea guserve. Kwou ntiumba kuuga I have any special thing iria itumite nthurwa. It's just favor. Nani nkauga ibwega, ibwega nontu it's a mandate. Kusupportwa i 44 MCAs is not a joke. In fact, it is only one or two baria baringituma tugeeta first round. Nukwona twitire inya i second round. Na bamwe bagaforcithua inya kuringa mbicha ikenda bonanie to their system, no, na bagitire atia. So, mantu jau ukajukia mantu i rahisi. Inya speaker itumucokeria nkatho kumiria i pressure iu nukumenya na ara National Assembly what happens, kana Senate. Thaa iria thirikari yugite ni uju, my friend, nobody urungamaa mbio gatigati. Lakini MCAs ba ku demonstrate confidence, ananchi babatiri uba another level of confidence, ikethirwa ba gustand pressure iu cionthe. Pressure kuringirwa i thirikari ikari nthi amwe. It's not a joke, na manjara utiumba, Mutembei, kujajukia rightly, ugwe wimenyaga one, ki party line, mbuga uri o Jubilee kana ii, na nukwita against ii, iu i a lot of courage. Number two, ukethirwa ukerwa kwi project inya umwe arerawa kwi njira ii, araringirwa akerwa, "Mheshimiwa, habari? Kwi barabara nukumenya tutigirite tutirai, tutiragita?" Ii, akauga, "Ii, ii, twamigita very rua, lakini ndina iromba rimwe. Ruuju nkurukirie ni mheshimiwa uju." Nandi muntu uria imagine agitaga ii, against that will, ikwonania that level of confidence kiri uni, ibakumenya aria twauma. And that's what I can say thaa ici. So, mheshimiwa, we kuringirwa kura, kinya kuuma kwithira kwina intimidation. Is it a red alert kiri governor, mwanka thaa ii county assembly ina independence yo na kurita ngura batire ti uchumburwa ni muntu kinya uriku? Is it now ni red alert kiri executive? That exact ones. Uni mbejete angi kwira nkiuga atiri, Edward, when a king walks naked, it is the kinsmen who get ashamed. Thaa iria munene etaga kithunu, no ethirwa ati uciona, lakini baria bamuthiurunkite ibo bakagita atia? Sometimes inya munene no ethirwa abui, lakini kwi u cartel iria ciumwira mantu ijetite i bwega, na arua bakwona uma buria bwithairwa burio. Na baba, he has to reorganize his team. Amenye antu baba bamusurroundite, nontu bamwe baraugaga, ibo bamucokeria mbuga na ari a good intention kurega gutonyera. Lakini ero murega atibua. Murega uu augite anga akagu impeach. Murega uju augite inya iburite nyamu cia COVID. Murega uju utina wagita atia? Bakorirwa i mwananchi, sauti ya mwananchi bagupingana nayo. Bakorirwa. Ugwe politician nubatiri gucwa inya flock, inya Jesu nachwire, I think, sheep iria yaurite na yari imwe out of 100. Inya ugwe uti mpongeri imbi. Ini muntu uria ukumenya no eje kiegwa, it is a plus. Lakini baba bagusurroundite nontu kwi biria bonaga thaa iria bakurwa nagwe, ikenda beta kwira munene, "Tunenkere something we tu deal na muntu uju. Tunenkere," nukwona? He has to reorganize himself, amenye heshimiwa baba, 44 is not a joke number. In fact, two third i 45, 46, yes, and can do anything. Na akarea nthi na heshimiwa abagwatithanie. Otherwise, aka assume nontu interparty iji irerairwa, ni irerawa nandi will capture interparty eformirwe to deal with members in the assembly and outside assembly. Lakini akumenya the famous na aria, lakini bakumenya this is a litmus paper. Reorganize your house, ikenda buderivera mwananchi. Ti buderivera your own individual interest. Na iu nio nandi nyamu iria aka reorganize nontu ni umwairia. And that's my message to governor. So, ntuku ya oro Majority Leader Victor Karithi naritire ntumiri nauga bo caucus iria yoka na interparty caucus iria bakawata mbaru Elijah Kirimi. Na untu buu iburere ukinyira ntuku ya rwari nuchindire. Babu ngwataniro ya mbunge ikethire ikaria ta thai, maybe bukaritaniria ngugi boya na Majority Leader kinya nyuma ya kuya publicly na upinga na kuwa batigwata mbaru. Position yekwa utwe ntibatiri gwitaniria we ngugi, because this is a position, especially thaa iria uku preside assembly, utiumba kwonaniria ukiendera i ndezi kana ndera, because ubatiri kwithirwa wi player neutral, nontu ngugi eku ikuba i opportunity ku debate na gutumira ofisi iria kwona inya welfare members, nontu ndi chairman o liaison committee, ni gwita bwega. Kwou ntiumba kuuga utwe ntitaniria we ngugi, and especially even baba baracindana nani, I have to bring them closer to me. Lakini lazima twone kwina fairness even in the committees. Bamwe batigi committee iria tu presume i powerful, kana ukiuda committee ijiri, na while members bangi batina anything. Nontu committee iji icio engineer ya the whole entire assembly. Number two, majority nabatiri ku rethink. Iku rethink nontu one of the role, ti ati majority wa assembly, is just a majority for the party. Lakini akorerua kwina inya the other small parties. Lakini more to that, ikureta antu ba amwe nontu no erikie assembly to the governor. Agaikia aki akiona these are, in fact, PNU, for example, nithiritwe supportete thirikari sana. Lakini nukwona sometimes begeta some action ikomba kuintimidate baria na bethiritwe be amwe. Nukwona? So, nyamu iria nabatiri gutegera kairi, agacuria ri, ni atia abomba gutetheria? Igataika ambange. Kachoke riu ingi, mheshimiwa. Yes, Tiwari ipo, yes. Sorry for that, muthikiria na mutegeri wetu wa Weru TV. Sawa sawa, no twenderee. Now, Mheshimiwa, katugeukire mantu ingi ubangania bwa kamiti cia mbunge. Yes. Last week but one, kuri na aheshimiwa bathatu baturekire kamiti cia mbunge cionthe na ni kiama kia PNU, right? Na standing order cia change ringi kwatuika parties icio ikauga no ubatire kwithira ari ki committee fulani nyuma ya court order kuya kiri mbunge. Untu buu bwakara atia in future, especially thaa ii uwe uyukitie nafasi ya deputy speaker. Antu baba bakethira bechu, eheshimiwa baba bakethira bechu kiri committee cio, kana nata kwakara? Uria kuri, ira nirungamire na assembly ira pronounce itself, irauga atiri, party ciewe gitio na icitumire kuringana inya standing orders icio ipropose no ugeta gi committee fulani. Lakini eheshimiwa baba betu ibabega mono. Kiria nkabaromba nontu iromba ria party riuga twire sorry. Ugeni sorry. It doesn't cost you anything. Na ntizi niki Mumiru na batu arume, inya ekuru betu tubakosaera na rimwe tukethirwa we don't swallow our proud kuuga mbio, sorry. It's a word simple. Ugathica unkwire inya ni governor. Ona genuine, ikethirwa ingukoserete, pole. Ni atia utikwija uga party, mbuga itwakosere, whether tukimenyaga kana tutikumenya, sorry, but tucokienie committee because eheshimiwa baria no ananchi baremwa kwerewa, it is costly kwithirwa utigi committee, even financially. Inya ukethirwa utigi committee, inya nyomba yongwa kwina inya kuria. Na inya expenses ciaku cia kibinafsi, it is hard. Uni mburia ntwire miaka 2 nti deputy speaker, what it has costed me. Kiria nkaromba, ugeni sorry, batu itwije amwe, na inya tuturombe munene ombe kurekanira. ikenda tumba gwita na mbere, and they are my good friends. Inya ethira barari murengo juria jungi, yeah, ntiumba uba victimize, nontu inya bo nukumenya situation iria bari, munene uu niwe ubatethia ki mantu jaja. Kwou uni nkwona inya munene no twaranirie na inya whip na ba kiama bakarekera our brothers, nabo bakomba kwithira gwita na mbere ku respect their parties. Lakini inya ni ndikanie biama. Let's not use intimidation thaa iria bugu exercise internal democracy e kiama. Inya twi tweja e loophole, lakini tugeta astray nontu kwina options cia independence. Lakini thaa imwe no utonya kiamene, na inya rimwe biama bitaa bitusaidiaga mono, tutije ideologies kana some values cia party. Uni nkauga tu party, let's go slow. Itwithirwe twina that external mechanism ya gu solve problem, ngurugi ya gwita ome to punish fully the members. Na members, let's have just mutual respect to our brothers. Nukwona mheshimiwa yaka, your fellow MCAs bakethira bayo support ki, maybe kugwatanithia kana ucokanire kamiti kiri mbunge. Nukwona kaba witikie still. In fact, one of the reasons iria bampete mandate i confidence iu, nontu riria ndari ku, itwageragia kwona, itu tumbite gutetera na gu champion interest cia MCAs bara baingi, na tukomba ku balance, na tukambiria ku deal na bamwe bau barari na cartel, kugeria kwithirwa twi unfair kiri bamwe. Including part of us. Inya twingwa kwi actions turagitaga ciku disadvantage some members. Lakini jau i mantu tutiumba kwariria aja, twajariria mechanism iria ibatiri na aria mashinani. Ma mashinani yetu nandi bunge. Bunge. Lakini mashinani ya municipality niyo number one, amwa tukiuga bunge. Na bakorirua ananchi bethirwe bena confidence nani, na benderee uturombera, because I'm in a position iria ithirwe i very difficult. I lazima mbithirwe twi balance all situation, but mwananchi tutawatetea. Now, kwi kirio kingi critical, mheshimiwa, kikwira au, uri o kiama kia KPP, right? Yes. Na KPP, twabone babwithie mucemanio na bau bakugwata mbaru kiri kuyukia kana kuritina giti giaku kia deputy speaker. Exactly. Nwithirite ukiona full support kuma kiri eshimiwa ba KPP na kinya utongeria bwa KPP? KPP ndiraeja full support, na ethira kwi kiama mpumba kucokeria nkatho, and strongly niumbite ku demonstrate democracy mbio. KPP inya mostly inya rimwe tutitharwa inya twinde imwe kiri utongeria na aria iguru, whoever they support. In fact, mbuga tini, mbuga ndiratharwa ndi somehow, mbuga astray kidogo, baria baingi they are supporters of the governor. Na ikio twetite through Karembe, through Mheshimiwa Nturibu uria o Muthara, bomba gukarithia governor, bomba kwerewa. Na Betty na eshimiwa bangi, George na Isaya. Lakini ikethirwa inya bo bararigara, ikethirwa twi achore, ni ati uti utwigwirwa mbai rietu kuringana na uria twetikiritie. So KPP inya kunthura party whip, nontu assembly nitikiritie, it was an honor na respect. Nani aria bambitaji nontu gwi kamiti mbuga bomba kwithirwa nandi ndaewa opportunity, ndomba inya ni ubatigira, no ntigire one of the two members uria mbuga tukwona i inya i disadvantage. Utiumba ukarira iti bionthe, na iki inya tukoya twiromba other members. Inya ni ikethirwa kwi giti na kwi ukwenda i somewhere mbuga kamiti, uni nkamwebera, ikenda twendereithia kamiti iji na witi na mbere. And the other two members maybe baria they were not supporting my candidature, inya bo tugaitaniria ngugi na untu we respect their democratic, of course, it is very clear. Inya bo turari in the same constituency, the same party, but they, lakini iu democratic right yewe, na bo utiumba kumublamira. Ena reason why he was supporting the candidate uria. Tuai mheshimiwa kuo uta support na uni nkiarania na uria ukumenyekana ya chairman wa MCA ba North Imenti, Martin Mwoni Kiongozi, na buri bakugwata mbaru. So how comes chairman atiranirie na MCAs bangi bakugwata mbaru? Ibwega tutigire jau. He knows the truth. Now, mheshimiwa, Senator Mithika Linturi nethera akietanirwe mono na kiama kia KPP, right? Kaitene ka ucinda ringi ya deputy speaker. Na uwe nwithirite ukiathurwa mono i system. Kombika uthu bomba kwira atia atika Senator Mithika Linturi na Gavana Kiraitu Murungi nontu bwa kucokwa ringi uri deputy speaker? Na uni ndigaraa mono. Mithika no kiama giku? Edward. Senator, mheshimiwa senator no kiama giki, kia Jubilee. Jubilee, we just had friendship. Lakini tatwithira twina any post election ati official agreement. Lakini twi achore, jore inya twi achore ba PNU na biama bingi, Chap Chap Assembly bario, na inya bo they supported me fully, kwina Independent, na kwina this other party, DP, na NARC, and who supported me. The same way inya senator, but no twitanairia ngugi bwega mono. Na in fact, ugategera inya naarua inkugaga atiri, senator tugaitaniria we ngugi ikenda tu deliver the agenda, especially kumutetheria inya wa kumupromote, endelea ku champion, ku defend interest ciae ja thaa ici mantune ja revenue allocation. Inya ituronaga e very clear, itwonete mantu a budget. Tugaitaniria we ngugi bwega mono. CS Munya. In fact, ugategera inya au nyuma, indaugaga baturingite mucemanio na ikenda tumba kwona imbi inya we Professor Kobia na inya we e Waziri Munya, ni ata tumba gutethania. This is a platform inya ni bampa, tumba inya ni kwona inya kwanja ncwaga professor mono mantu a youth. Inya ni mbumba nandi mbuga, akambite kathimo tukaamba gukara i bwega, twariria mantu ja mwingi. Na nkorirwe inya CAJ ja Mheshimiwa Kajuju. In fact, role iria ago play in that seat ni njega mono. Na bara baingi, Commission of Administrative Justice, kwi bara through na aja mashinani twandikaira barua ikenda batethua ki injustices iria ciumbite ku happen na aja locally cia administration na batikumenya na aria bomba gutetherua. Florence, Mheshimiwa ari au. Mheshimiwa inya we, Mheshimiwa Mother County, inya bo, we can partner with everyone ikenda tumba gu propel agenda ya Mumiru kagitene, especially kaka kwina umu. So many people are jobless, ikio wona twi support kazi mtaani. Mtaani. Na inya tukona young people thaa ici, in fact, ibatethekete, lakini ni ata tumba ku expand the program, nontu ti informal settlement ya Kisa mjini mbuga bena thina, kwina thina ingi cia other sub counties, na ibakuria ni atia tute addressete jau. Fair enough. Kwina inya ti anthiriria nontu Ngakwaga nikuria, Mheshimiwa, nkwenda kuthomera ntumiri nkai cingi muno ntithiria ciaku cia ucokeria nkatho. Kwina inya Rwanda na aria indejete kairi ndauga na aria kwa Mheshimiwa akina Nturibu, na aria Karama, na aria Igembe, kwina challenges thaa ici nkamira, iciitwa nkamira, ici kwija kuthiria, ni ata tumba kugwatanira na atongeria baa tukathiria dispute iria na baria bakwithukirwa i maitha. Igembe, there is so many challenges. Into bibi bionthe tukomba kubikarira nthi ikenda tumba kwariria in future. Thank you very much, Mheshimiwa. Na ukulukira 40321, nkathoma ntumiri ithatu akicia nkatho iria utumirwa ni ategeri ba Weru TV. Kurukua, I Edward greets Mheshimiwa Murega, nampenda sana kwa sababu yeye anasimama na mwananchi wa kawaida. Mungu atazidi kumbariki. Ni mtu witwa Dave Moore kuma ntere cia Kangeta. Ungi akauga, "Hello, Weru, I congratulate Murega for winning the seat. We were with you with prayers. Although the system was against you, we leaders have trusted in you." Ni Linus Kinyua kuma ntere cia Karama, ari Kahawa West. Na kurukua Murega tosha, ndiye MCA ambaye anatesa zaidi kutetea makasho kupata job kaunti ya Meru. Mungu akubariki zaidi. Thank you very much, Mheshimiwa, nontu bwa kuona kanya kwarania na batwi, na I wish you all the best. Thank you very much. Yes. Na Murungu ukumie buro, buro eza kirigwe. Wow. Yes. Ibwega mutegeri nontu bwa kuthawatanite na batwi kiri rwari ruru umwe kwa imwe na Deputy Speaker ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru, Elias Murega. Ka twethire twitonya nende kiri nteto cia Weru.